Achi ring e. Ina bol hana tu ta. Sam tu sam che phat nei san ha. Chu, chu. Ya le nom pen sa man na bai. Kai ga tau chi ring e. Tu la go ju lang ha boi e. No, ma lo hai mo. Kom ve, ko ni. Acha. No, ma hiu le. Ka hung he. Phalan te ken kila lang. Na lal de, na bu hon to. Tui sa ko bo he. Pi thu ta. Tu la pi na bol si tam hiu le. Tulai hi phailei tho lai hin tin, phailei tuni chu chang the di kati uva, phailei chang kong ka loi. Tractor a kan khoisa, nilhah langa chu kan kikhe doh a. Ta hen nom a, lou lang kijou ta ta tong phalai gen le he. Nangma ma nei e, ka pon ko in sunga dinga. He, hei ti lou la tong yum lou a. Hei ti ta he. Mi to la tin am. Hei la, ko na se hen. Mi te chu a nang chu. Su khat to khat lha vin, kihi chu le tiu chu. Ai la e khat ve a ground a chu ang. Ai la. Cha chu. Kile thu ngai ngai la ni a diu. Ipi thu ja ai kina ong jo. Ipi thu hi da. Cho chi jong san jo kam ho loi. Nga a thu hi na ta. Jep ei jep na chu ai vanga khat chai jep kha lo piu. Ka pha sama jep la ka pha sama ka tin. Ka lubu a khat la ka lubu a ka dal. Khat chai jep kha lo piu chu. Cho po kijo sa dang pasal. Kona sei ham? Mi na sei chu. A jo jo sei hi chu. Kona jo sei ham ata hiu le, iti mi na jo sei ham. Koi to kingai a tiu le. Sa langa Grace to kingai a tiu. Grace to ya. I ta ma o cha ji va nang to kingai cha thang si ji va sei na. To kona sei ham. Le kha niang chu dating a song ti jang lang a chi na tiu chu. A jo jo va sei hi chu. Kona sei ham sei ti. A sei ho chu ka bol cha le. Tulai thu ki im thei lo ei te. Bangin na kol nei he tulai. Bangin na kol nei le, songkol in na kol nei le kisei lou chu kona ja chom deu. Nang hi ka tahsa mong mong lou ei te. Koima thusei le hita. Na la ding kei thusei ban la jou lou, koi thusei na la. Koima thusei la lou ding. Tulai numei ho na mu chu chu thei u ta. A don lou lou, kingai hen chu a o cha di va la sei u bou chu. Ma gel hita. Gel lou thei lou chu, jeh chun numei hi kilung neo in tin na. Gam tin na sei he. Pi me na ho ham ka gil a kile. Pi me na ho ha. Tui sa ho na. Me so na ka mi nei te. Ka be na ni mo lo. Na yo lo ki wan lo. Bu ni na lo hama. Kan ni lo lai chu. Pipi la pung jong agei tan, ga ching e na. Ole. Koima thusei ni tahsan ji ta a. Nge nang dinga bou hing kei e. Mang pha to. Mang pha, mang pha. Ha, kholai leng in kichi kit tan te. Bol lim he ai na. Phailei le kijou tan. Natohna tham dang la um tapon. Chomkhat in kivui lha dei mai. Ka mel jong chu ipi ti ham. A sumo lai khat a um kei bou. Ka ngemul hi hi teitei ve ta. I hoi le le ki mong mong lou, i bol le le kichai thei kit lou. Na kuyang chalin ta lou. Chang hi lai ta ipi kibol a. Bonus a koi hom tho kei dan a lai ta hong ki a ki. Ka bill jong chu alen talou a. Dep pang jong chu ipi aman dia chu ti pha, chu chan pha ha. Chapa ke he. Nao vop ho hi nge. Nungah ho, chidei pa jong vang hi, mi dam thei hi tho vinte. Ahin kha hospital pha kha lou ngan hi vinte. Von jong a dim talou. Chu hi a dei jeng. Ate naopi na bol an na sop khat hai. He o, nung ngam, nge ka sop he. To lai la chu. Ei. Mi ti na hung ta le. Tu la na kitoh le. Ki ong man lou. Ti a chu. An la na toh kan chai tuni ka hung lai le na he. Ei, na tuan tho ve, na toh na kichai u ta na. Jan la chu. Go tham khat hung jo a chu na kan kithe doh ahi. Na vangpha u chu la, kihon na ka kithe doh na hi uvin. Na hon iti na lho hon lou? Ti a lho ba ha, amun mun a lho in. Susa u khe ji he ke. Le he o, thu khat ka doh nom chu o. Ti ang hin sei tang a. Hung kingaina la sot ta in kichen di la na sei mong mong hi in. Chapang kihi ta lou a. Na sei chu dih na chu ahivang a tulai na toh khoh ta hi le. Ipi pi hi le achaina a tukum Christmas jong mang khom ahi tin khosung mi ho chu, insung mi chu. Christmas jou lang le ol ngaito na hi la tulai na toh khoh ta ni ha ta lockdown ta sat ta. Themkhat Christmas kichai lang thu hi le kati hi chu. Jong le, ema, nangma gel gel jing ka lou de ho. Mo a numei hi kilung neo ji in tin le, kichen doh a hi le, kiha a kilung mo nge ti a ka hin sei thu hi bou e. O, hung o, insung a ka tou te gu jong hung chu tai. Ole, ole. Ai le, van jong ahung ting tan nau kei jong. Ka phei chi kit nge o ka phat ka hen. Ai le, o, he o. Mangpha o. Ulen jong kimuto lou asot tang khat le ga khu ni. Hello. Tua hi ong. Ka boi lou pi. Iti ham? Kimuto te khat vei. Ole, ole, koi ta, koi ta. Ka hung e. As. Wan khial wan kinei lou a. Wan wan kikhial man lou a. Kimo chi tante. Yo la pipi chin hin hedoh lou. Bai ke tha khat te de. Anu, Chongboi kong nga phang e. Achin la so hi ta, to ri ta me. Oh, ale, ale. Are. Hello? Hello? Hei, na nem pha ta mo? Pung ja kinga sa e ti ham mo? Hello. Ka hung e, ka hung e, ka hung sun dei te. In gap le sen dal jong. Tu ta a chu. Hello. Hoiya na um ham, ka hung lhun ta he. Ha? Auto chunga. Kan gap ma ka he. Ka la le. Ipi thu um hita tu ta nin ko ha? Kimuto lou na sot phat na chu ka mu nom a kan ko. As, na kichai de e, ken la thu kho kiai khat um ham tin ka hung lhai jal in. No, no, sa ho chu kichi e. Pa me. Ai le, ti dana kimuto na di ha ke dana chi auto chung lai ta hin in ko jing ha? Ka nu kho vala le, lai kimuto na kan ko ne, imu kha hen te ka ti. As, kithat lam sa na. Tua hi nga lai ta chu ka chi ta. Kho lou chu la, kino le na, na nun. Kei ja na vo sa nga chun chi jing ta. Nang la ki o mu to ta. Ole, ole, kho. As, kichai di jeng e. Nga are ma he. He, dongma li langa kikop jong hi la lou me. Ka phai lei natoh sangin ka la le. As, khat nun message in thot kit ta ho. Gangchal a nitlam hi kingah doh lou le, kithi kha teitei le. Phai lei i lhona, i lalban kido nai lou. Anunga vila lhei lhei nan ka keng phang jouse. Apat doh tai. Tanu hi kimupi le. Vani pi kikia kit de ta mom sun sun hin kikia doh ta. Teni le jan ka kia doh tan. Lockdown sunga hi. Andal vel puma kilha kha teitei le. Nunga avil na sandal jong thum le li kibut se ta. Khat cha la athai cho pi dem lou. Yes. Pi ham nao? Hai. Hai na. Hin hal han o. Bye. Kam khat ga kin he. Nunga ase se kigel le thu nunga kat ta he. Ai, thing thu tham khat ga kin celeb han lang lunggel jong ga kihong pangam ga kive. Tui bo hela. Nang hoa ham be. Phung jong lit boi la na. Akal bai ya bai chai banga. Tham khat ga kine be hana. Atui bou e. Ya tu ta message an thot tai mo. As Grace hi kati, pian se ha ga ve tring. As kimuto ding ati kit ta ho ka van nei lou ta. Chi lou dila ka dongma ho la ama ka lungset pen in. Chi dila van khel jong ka nei hih in. Chi ka kisut lha de. Ti lou la min met doh teitei dei tai. Hoilang lom lom jong chu hita gam lha tama. Tuni chu ipi ka to dia ka mit khu achat chat jeng in kisat sat jeng in. Ka hinkho nop mo lheh jeng. Asung ngai lou khat hai. Sot te ve. Kong e, kong e. As, nei na nga na sot ta. Ko mong mong ta. Ka la le kia. Kijing lou bia nin ko le nin ko ko a ka hung le. Ka la le. Nga lang jam a hung ka chi ta na. Ka lal dan chung kilhei lung kei chu. Lai lai hin to ta ta na. Ai. Pi da ai tai nung kivan nge. As, kimo. Nin ko ko a chu kiging man lou a ka hung le songkhol chang kan kia man lou. Koi koi to nei kop hi a. Kan be di nei chu koima to ka kop lou pi. Ni tahsan lou han. Ka tahsan lou. Nei ti vanga hi ka dongma ho lah a nang ka lungset pen nei bou chu. Ipi? Ka ti dan chu ka dongma nei tu gei a ka dongma hin nei ho lah a nang ka lungset pen nalai ka ti na hi. Ta ta em. Nei tahsan lou mong mong le tu mama nei tha doh thei hi. Ipi? Nei tahsan lou mong mong le tu mama nei tha thei hi. Ta ta em. Ta ta. Na um ta nang pa hi. Henge, henge. Ole ba chinu pi hin ahet tah tah ei ta di o. Soloi pi hin. Yo la tah tah ani het hin o. Kichai di. He po ta ka tahsan he, het di. Kona sei pi a het di. Loite ho, dongma kop hi pha hi e. Lungset ten dongma ni kop hi be ve. Akan hi be. Phat chomkhat a din nom jong le chaina nom he. Dongma kop he nom he. Dongma kop hi ve. Loite ho, hiche film a kona iga seidoh nom u chu hile, pasal khat ahilou le gollhang khat hi a, thei da mi chong chu. Gollhang khat hi a, dongma kop kiti hi ahilou le numei kop kiti hi aphapoi. Pathen thilsep chunga hi kichep lou ding ahi, ti hi vetsah u hintin. Chule numei ho chunga isei nom u chu hile, numei ho jong pasal khat in nan jol ahile, anei agou jeh ham, alim amel jeh ham in mo nop pipi hih uvin. Ama chu itobang mi ham, mipha ham, mise ham ti jong khol jep jep uvin. Pasal ho hi mo mit tam ahipon. Pasal ho hi mo mit tam ahipon. Nanghon jong nasuhmo u ahi. Ibola mi khat in nan jol le, bullet atol man ham, sum anei man ham, building a chen man ham a chu namo nop nop ham. Chu nabol sot u le phalou re. Kalunghan na sot nei ta. Eden hon a pat a nan kiveu, tuni chan geiya nan kiveu hin. Tuni chan geiya nabol uvin ipi nabol nau ham. Sei sei lang kalung ahang doh re nga tange. Please like, share, subscribe. And kung ai. Please like, share, and subscribe.